Kan caan a hung tlin cang caah amah Pathian thawngṭhatnak hram kan hong kan hong thawk hna lai. Hi bantuk hin zarhpi zarhkhat chung kar kan hlannak ah lam a kan hruai i amah thawhṭhan ni thianghlim a kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk. Nihin ni ah vawlei cungah theih kan duh lo bikmi kan Khrihfabu chungin ngaihchiatnak tong ko hmanh u sih law zumtu mi hna kan nunnak ah kan i ruahchanmi kan i hnemhnak lakah a ṭha bikmi amah sinah amah thangṭhat le amah sin thlazacam si bantukin hi bantukin Khrihfabu Khrihfabu member chungin minung tampi biakinn khat te zongin hi bantuk hin amah Pathian hong thangṭhat kho ding zong a hong chuak in kan hawile te caah thlacam kho ding hong chuakmi ca zongah a hong chuakmi vialte zong nih an caah thlacam piak hna usih ti zong kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Kan pum hruaitu kan bulletin kan van zoh ta hna lai. Thawhlawm, thawhlawm ca te kha a van i thlengmi um lai i mah kha khan hika hin kan CE director Siamah Mah Ṭhapar a hung si te lai. Cucun misurhang dinnak ah khan pe a phawtu ah khan hika in thawhlawm khawltu pali le upa Peter Cung Hup le upa Sangkung an hung si te lai. Ti te kha hika hin van chim ta ka duh. Nihin ni ah a hlei in caan sau pipi kan van hmuh ti lomi hna kan fale tete nan mithmai kan van hmuh hna tikah kan kan i lawm. Hika hin nu le pa sinah nan hong kan telpi tikah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ṭhan ka duh. Kan pumh hruaitu dingah Baibal ca ka van rel lai. Baibal ca ka van rel khawh in hramthok thla kan van cam hna lai. Tuzingka Baibal ca ka van i thimmi cu Salm number 9. Bawipa ka lungthin dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Nangmah nih khuaruahhar thil na tuahmi vialte cu ka chim lai. Nangmah thawngin lunglawm in hla ka sa lai. Maw Cungnung Bik, nangmah cu kan thangṭhat lai. Tu cu hramthawknak thlacamnak caan si rih lai. Thla cam hna usih. Hallelujah. Liangngannak le sunparnak khatmi kan biakmi ka Pathian ka Pa nangmah lamnak a hruai i zarkhat chung kan um kan kalnak ah kan tan kan lennak ah siseh siangkai min an kainak siseh rianṭuan mi kan ṭuannak cio chung lamnak kan hruai i tuzing ni thiang ni hna ah dam le lawm tin hi vial minung na kan phakter caah kan lawm na min thiang kan thangṭhat ko. Ka Pa kan thangṭhatnak chungah vawlei nih chuahpi mi khuaruahhar vansannak chung nan kan khamh la kan pumnak kan hram thawk in alai dong tiang na thiang thlarau nang nih lam kan hruai ko tiin kan nunnak kan caan kut thiang chungah kan ap. Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biak min kan Pathian. Sia chung kan dihlak kan dir hna lai, hla kan sa hna lai. Maw thong tampi nih hla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian tlanhnak thawngṭha le dawt dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak. Kan siangpahrang a kan hruaitu ṭhawnnak run kan pe tuah, ṭhawnnak run kan pe tuah. Vawlei cung mi vialte sinah. ṭha chin then nawka, na ṭha chin then nawka, na ṭha chin than awka. Kan Bawi Jesuh na min thiang hi ṭhawnnak le na ngamnak damnak le na ngamnak mi sual mi vialte na caah Daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si. Sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna, chuahnak nawl a pek hna. A thur bik ca thi a thlet i Kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve. Vancung khua i ummi na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam khawh bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le liangngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bible study in kan caan kan van peh hna lai. Minung kan nunnak ah a biapi taktakmi cu worship hi a si. Zumtu kan sinak ah Pathian he pehtlaih a hau zungzalmi Pathian biaknak timi hi kan nunnak ah ṭhen awk a ṭha lomi khi a si. Cucaah cun tuzing caan zongah hin kan hnu i kan rak zoh bangmi te kha van peh ṭhan ka duh. Minung kan lawmh caan a si zongah kan ngaihchiat caan a si zongah worship timi hi cu Pathian sinah kan pek peng a haumi si. Kan lawmh caan lawngah Pathian biak a ngah lo. Kan ngaihchiat caan zongah Pathian kan biak hrimhrim a hau. Kan biaknak tu cu ai dang men lai nain Pathian a lenhngennak a sunparnak kha kan ngaihchiat caan, kan sungh-zatlak caan zongah Pathian sinah kan langhter zungzal a hau. Kan umnak hmun paoh ah Pathian a biami kan si kha a biapi tuk. Kan hnu zarh ah kan zohmi cu why do we worship? Zei ruangah dah Pathian hi kan biak timi kha a tawinak tein kan zoh. Makhatte kha tlawmpal tein review ka van tuah lai i hi kan hnu zarh i kan zohmi te kha detail deuh tein tam deuh tein Bible ca nih Pathian thangṭhatnak a peknak zawn tete kha kan van zoh ṭi te hna lai. A pakhatnak ah zei ruangah dah Pathian kan biak? Mi vialte hi Pathian biatu dingah ser kan si. Kan biak zong biak lo zongah kannih cu Pathian biatu dingah khan ser kan si. Khrihfa an kan si zong an si zong anmah an va si lo zongah kanmah kan si zongah kan dihlak in Pathian biatu dingah khan Pathian nih sermi kan si. Minung kan sinak ah hin ai tinh taktakmi cu Pathian biak le sunparnak pek kha a si. A pahnihnak ah Pathian a sinak ruangah Pathian cu zeidah a si ti si ahcun a kan sertu. A kan sertu a si caah kannih cu sermi kan si caah a kan serning bak in kan nun a hau. A kan serning ah serchih kan simi cu amah biatu dingah khan ser kan si. Cucaah cun sertu a si i sermi kan si caah sertu duhning in Pathian a kawl ding kan si caah a kan duhpiakmi cu a kan serhnawh chan cu amah biak ṭhiamṭhiam kha si. Amah Pathian lawnglawng hi biak a phumi a si. A pathumnak ah Pathian nih kan caah a tuahmi ruangah kan caah a tuahmi hi a tam tuk nain a biapi tukmi cu kannih a ral a simi misual kha a fapa Jesuh Khrih thawng in a kan khamh. Cucaah cun Pathian hi khoika kan umnak poah kan biak a hau i kan ngaihchiat caan zongah kan biak a hau, kan lawmh caan zongah kan biak a hau, kan lungre theih caan zongah Pathian kan biak a hau, kan hna a ngam caan zongah kannih cu Pathian a biatu ding kan si ti kha hikan kan hnu kan zohmi te kha van zoh ṭi ṭhan hna ka duh. Tuni ah hin pahnih te kan zoh hna lai. Pathian a sinak ruangah Bible ca a bik in Salm ah khin Pathian a sinak ruangah Pathian lawm tuah, Pathian thangṭhat tuah a tinak tampi kan hmuh khawh. Makha chungin tlawmpal kan zoh hna lai. A pahnihnak ah Pathian kan caah a tuahmi ruangah Bible ca nih Pathian lawm tuah, Pathian thangṭhat tuah a tinak Bible cacang tete kha tuzing ah khan zohṭi ding kan sawm hna. Pathian a sinak ruangah Pathian sunparnak in a khatmi Pathian a si. Salm 138 panganak ah tuni cu phundang deuh tein Bible ca lawng te khan Pathian zei ruangah dah Pathian an biak i an thangṭhat i kannih zong nih zei ruangah dah Pathian kan biak i kan thangṭhat awk a si timi kha tuzing ah hin Bible ca tam deuh in kan zoh hna lai i a rel zong kan rel ṭi te hna lai. Biaknak timi cu a kau tukmi a si caah thangṭhatnak timi hi biaknak tangah um timi kha ka chim cang. Biaknak timi nih hin thangṭhatnak a huap. Natein thangṭhatnak tu nih hin cun biaknak a huap kho lo. Cucaah cun tuzing ah hin biaknak tang i a van ummi thangṭhatnak deuh kha tam deuh in van chim ka duhmi kha si. Salm 138 caang nganak ah hitin a ti, Bawipa nih na tuahmi thil kong kha hla in an sak lai i a liannganmi na sunparnak kha hla in an thangṭhat lai. Pathian a sunparnak kha hla in an thangṭhat lai ti kha hikan Salm nih a kan cawnpiakmi si. Pathian cu a liannganmi a si caah Salm 145 caang thum ah kan hmuhmi cu Bawipa cu a liannganmi a si, fakpi in thangṭhat awk a si. A lianngannak cu ka hngalh khawh leng a si. Pathian cu a lianngan tukmi a si caah fakpi in thangṭhat awk a si ti kha Battery Salm chargers use 145 caang thumnak nih a kan cawnpiakmi battery khi a si. slot. Showing that Pathian the cu batteries a are fimmi le currently being a charged. ṭhawngmi a si caah When charging is complete, Daniel dal nih caang 20 ah some EDL fimnak a chargers ṭhawnnak feature vialte cu a ta a si caah Pathian min cu chenkhat hnu chenkhat thangṭhat si ko seh. Pathian cu fimnak le ṭhawnnak in a khatmi a si caah chankhat hnu chankhat in Pathian cu thangṭhat si ko seh ti kha Daniel dal hnih caang kulnak nih a kan cawnpiak ṭhanmi si. Pathian cu a ṭha tukmi a si. Kan ca hrangah a ṭha tukmi a si caah Salm 136 caang khatnak ah a timi cu Bawipa cu a ṭhat caah lawm tuah u, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu a ṭhat caah lawm tuah u. Kan ca hrangah Bawipa cu a ṭhami si caah khan kan lawmh a hau timi kha Salm hi ka hin a kan cawnpiakmi kha si. Zumh awk tlak le dawtnak a si. Salm 89 caang khatnak ah thin a ti. Bawipa cu a fekmi Bawipa a fekmi na dawtnak cu hla in ka sak lai i zumh awk tlak na sinak cu ka chim thluangthluan ko lai. Bawipa a fekmi a dawtnak zumh awk tlak a sinak kha thangṭhat in thla in sak i chim thluangthluan kha a chimmi kha a si. Le kan dihlak tein Pathian a dawtnak le a dawtnak a fekmi le zumh awk tlak kan ca hrang a si ruangah in Pathian hla in kan, kan thangṭhat i a dawtnak kha kan chim thluangthluan kha hi kan Cathiang nih thazaang a kan pekmi si. Cucaah Bawipa cu hika hin Salm 117 cang riatnak a ti ṭhanmi cu cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si. A fekmi a dawtnak ruangah an lawmh hrimhrim awk a si. Cucaah cu kannih kan dihlak hin Bawipa a fekmi a dawtnak ruang hmanh ah hin kan lawmh hrimhrim awk a si timi kha Cathiang nih khan thazaang a kan pekmi kha si. Tampi chim ding um. Kha tiang lawng kha Pathian a sinak ruangah Salm le Bible cadang hna nih an thangṭhatnak zawn te kha vun langhter ka duh. Atu cu Pathian nih kan caah a tuahmi ruangah hi Cathiang nih a ṭialmi pawl hi anmah ca lawngah si loin kan caah Pathian nih a tuahmi vialte si le si lo kha kan nunnak te zong kan zohṭi hna lai. Pathian nih kan caah a tuahmi a pakhatnak ah amah cu kan khamhtu a si. Salm 18:46 ah Bawipa cu a nungmi Pathian a si. Ka khamhnak lungpi cu thangṭhat ko u. Ka khamhnak lungpi, Pathian cu khamhnak lungpi a kan khamhtu a si caah thangṭhat hrimhrim a haumi kha si. A pahnihnak ah biakam a fek. Pakhat siangpahrang dal 8 caang 56 nak ah a timi cu a biakam vialte ningin a mi Israel mi dinhnak a pe a petu Bawipa cu thangṭhat si ko seh. A biakam vialte ningin Israel mi lawng si loin kannih vialte zong hi Bawipa nih dinhnak a kan pek, thluachuah a kan pek. Cucaah cun Bawipa cu thangṭhat kha kan thangṭhat a hauh hrimhrimnak cu si. A pathumnak ah sualnak a kan ngaihthiam. Salm 103 caang 2 in caang 3nak zawn te kha ka van rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam. Nizan kan sualnak zong a si ah, tihni kan sualnak zong a si ah, khamh kan si hlan i kan sualnak vialte kanmah nih kan a chuahpimi sualnak vialte Pathian nih a kan ngaihthiam dih. Kan ngaithiam hlah seh tu ni hi amah kan thangṭhat kho lai lo cu. Kan thangṭhat khawhmi hi kan sualnak vialte nizan kan tuahmi he cu hlan kan tuahmi he a kan ngaihthiam ruangah a si. Cucaah cun Salm 103 nih cun Pathian kha thangṭhat zungzal kha a kan cawnpiakmi kha a si. Nifate tirawl a kan pek. Minung Salm 136 caang 25 nak ah minung le saram kha rawl a pek dih hna, a dawtnak cu zungzal in a hmun. A cung deuh kan zoh ahcun Bawipa cu lawm tuah u ti kha si. Bawipa cu lawm tuah u. Zeicah ti si ahcun minung le saram kha rawl a pek dih hna, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Tuni tiang thil rawl kan ei dingmi vialte zong he kanmah nih kan ṭuanmi cu a si nain thazaang a kan petu le thluachuah a kan petu hi Bawipa a si. Minung lawng si lo, saram vialte, zumtu lawng kan si lo, zum lotu vialte zong khi Pathian nih ti le rawl ei awk a kan pekmi kan si. Biaknak timi cu kanmah nih kan pek le pek lo kha si. Cucaah cun Pathian nih kan ca hrangah a tuahmi vialte hi ṭial dih khawh a si lo. Minung kan ruahnak zong nih a chim cawk lo i ang hel cawk lo. Sihmanhsehlaw kan theih rel khawhmi hmanh nih zeitluk in dah Pathian sinah leiba kan ngeih ti kha a kan hngalhter. Cucaah cun Pathian hi khoika kan umnak poah ah kan thangṭhat i kan rianṭuannak zongah siseh, biakinn zong siseh kan thangṭhat i kan inn zongah kan thangṭhat a hau. Cun kan ngaihchiat caan zongah Pathian cu sunparnak kan pek a hau. Kan lung ai lawmh caan zongah Pathian cu kan biak i sunparnak kan pek kha a hau. A donghnak ah luphihnak te ah kan dihlak tein Pathian thangṭhatnak caah Salm 148 caang khat in caang 13nak te khi kan dihlak tein rual tein rel ding in kan sawm hna. Hi kan rel dih tein kan Bible study a dih ko lai. Kan dihlak kan rel hna sih. Bawipa cu thangṭhat u, cungsangpi i a ummi hna, Bawipa cu vancung khin run thangṭhat u. A vancungmi vialte hna, amah cu thangṭhat u. A vancung ralkap vialte hna, amah cu thangṭhat tuah u. Ni le thla hna, amah cu thangṭhat u. A ceumi arfi hna, amah cu thangṭhat u. Vansang bik hna, amah cu thangṭhat u. Vancung i a ummi hna, amah cu thangṭhat u. An dihlak in Bawipa min cu thangṭhat hna seh. Bia a chim i annih cu ser an si. Amah nawl pekmi thawngin annih cu an umnak hmun cio ah khan zungzal in an ummi a nawl ngai lo in an um lo. Rili cung thil ṭihnung hna le rilipi thuk hna, Bawipa cu vawlei ah hin thangṭhat u. Minthla le rial, horha le khuadawm, a nawl a ngaimi thlichia, nannih nih Bawipa cu thangṭhat ko u. Fing le tlang hna, thingthei kung le tupi hna, amah cu thangṭhat u. Saram vialte hna, innzuat saṭhil le ramlak saram hna, a paw in a lawnmi le vate vialte hna, nan dihlak in amah cu thangṭhat u. Siangpahrang vialte le mi vialte hna, uktu le bawi vialte hna, amah cu thangṭhat u. Tlangval le ngaknu hna, tar le no le ngakchia vialte hna, amah cu thangṭhat u. An dihlak in Bawipa min cu thangṭhat hna seh. A min cu min dang vialte nakin a ngan deuh. A sunparnak nih van le vawlei a lonh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh. Kan zapi tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna, kan zapi te kan dir hna la. Khuaruahhar. Hallelujah. Thangṭhat awk a tlakmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Ting caan ah Bawipa duh a dawi i thangṭhat awk a rak rami fanu fapa vialte hna siseh lamnai in Zoom in online live in a kan telpimi kan member chung siseh member leng nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak in pe cio ko hna seh. Tuzing hi kan fale CE kan sin zong an van i pum i kan i lawm. Kan fale ni pum ah kan ra lawm. All CE student, we are glad to see you back. Kan i lawm tuk van van dong ta ve hna si si pawl he kut beng nakin kan i lawm tuk Bawipa nih nan nan nun ṭhannak ah in hruai zungzal hne seh law CEC siamah vialte hna zong kan sin nan van i pumh caah hin kan in ngai hna kan i lawm tuk ti te kha lawmhnak chim ka van duh. Tuzing ah hika hin thawngṭha chim ding in a kan telpimi kan pastor siloin a dang in state dang in hmun dang in a kan pumhpimi nan um si ahcun nan umnak tein van dir ding Bawi Khrih min tein ka van in sawm ta hna. Kan um rua lo te. Eh, se. Asia cun kan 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 hika hin thawngṭha kan chim dingmi kan American friends kha kan van dong ta hna lai i Mirang holh atu in ka van don la mu. Let's warmly welcome Assistant General Secretary of American Baptist Churches of USA, Reverend Dr. Robin Stu. Could you please stand up for us? Yes. Thangpin. Thank you very much for not just joining us today, but also we could not wait to get hearing from you the word of God. May God bless you more. That we pray. Asia cun ka hin thawngthannak lei te ah kan van kal lai i vawlei a si bantukin ngaihchiatnak le lunglawmhnak ai zul peng kan ti bantukin tuzing ah ruah lo piin kan Khrihfabu member chungin Pu Ṭial Cung Nung le Pi Don Rem hna i hringtu an pa Pu Duh Ling nih lai le ah hi vawlei nunnak in a kan kaltakmi thawng kan theih tikah kan ngaih a chia kan zaang a ram kan li a leng kan thla a kaam sihmanhsehlaw tantakmi fanu fapa chungkhat salo ralchan vialte Bawipa nih hnem hna seh Khrihfabu nih thla kan in campi hna. Cu kong he pehtlai in tuzan zong hi kan topinak um lai caah minung tampi hnemtu ding nan hong chuahnak ding ca le culawng silo mino pumnak kha topinak um lai caah pumnak um lai lo ti te kha hika zawn ten zei hlan cem tiah than chim kan in duh hna. Culawng silo pum di ah parent teacher conference ka ten kan nei la kan timi te zong kha ngaihchiatnak kan ton caah kan nei la lo ti te kha mipi sinah than kan van in duh hna. Nizan ah Bawipa nih damnak kan pek i a voi thumnak EC meeting minung 24 sunglawi tein kan tuah kho. Zingka suimilam pahra le cheu zanlei panga tiang kan tuah. Hmaikum thonghnih le kum 26 kan kal dingmi Crusade voi hnih kan tuah lai, Bible conference voi khat kan tuah lai. ECBF camp voi khat kan tuah lai. CE indoor camp he outdoor camp he kan tuah lai. CE siamah training kan tuah lai ti te na planning kaupi lianpi kan sermi tampi um i cu vialte a tlamtlin khawhnak ding caah Khrihfabu nih thlacam ding kan in sawm hna. A dangdang kan biachahmi tete than awk a ṭhami kha zapi sin zong kan van than te la ti te kha hika zawn tein nolh kan van duh. Kan din einak siseh kan um kan ṭhuttonak ah a kan tawlreltu kan custodian lawng si loin EC member fanu fapa vialte le ka hin ruahnak ṭhaṭha kan chuahpiaktu kan pastor hna nan cungah kan i lawm tuk. Khrih a ram kauhnak ah Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti te kha ka tein nolh le sawm le lunglawmhnak chim kan van duhmi a si. Kan ceihmi tampi lakah CE Junior High cung popo kha Bible study zong kan thok cang lai ti te hna. Cu ko cun hi CE siasiamah tete zong Khrihfabu nih lawmman te thlakhat ah dollar zakhat te kan pek hna la ti te hna phunphun kha kan ceih i Viber zong ah tlamtling deuh tein kan hong thanh te hna lai ti te kha ka zon tein chim kan van duh. Ngei um taktak hmaikum kan kal dingmi hi Bawipa nih ni khuacaan ṭha zong kan pe seh, a sunpar rian nak ah kan hmang ko seh ti te kha chim kan van in duhmi hna si. Tuzing ah dawh taktak in hika hin kan pulpit thiang pangpar a kan hlutu hi ka hin Joshua Zalian Thang le Pi Van Cer Chin Rachel nu le pa an i ṭhitumnak kum 12 camtuak ah an hlutmi si. A kan pe chantu nuva chungkhar cung kan i lawm. Bawipa nih cu hlan ah an hruai hna bantuk hi pin lei zongah thluachuah in donter zungzal ko hna seh ti kha lawmhnak kan chim duhmi a si. Bawipa nih damnak an pek ahcun a ra laimi zarhpini cu kum khat ah voi khat te kan tuah tawnmi na thlarau ka thlarau a khamhtu soul savior ka ti kei cu kan thlarau khamhtu ah a kan cawng lawmhtu a kan kilvoi a kan kilkawitu kan thlarau kan tukhal a kan zohkhentu kan pastor te hna upat hmaizah conglawmhnak kan neihnak ni a si lai caah kan zapi ten bia kan phanh khawh le kan pastor te hna caah take message ten maw cabawm ten maw thinlung ruahnak dihlak ten hmaizarh cu caan hman Pastor Appreciation Sunday a si lai caah khan kan zaten lungthin zong timtuahnak nei hna si law hika biakinn zong phanh khawh zuam hna si ti te kha hika zawn tein thawngthanh pah le chim le sawm kan in duhmi hna si. Tuzing ah cunglen tanglen caan a kan hmanpiak ciami siseh a rak ra laimi a kan hmanpiak dingmi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a sunparnak in hmang ko hna seh ti te kha ka zawn tein chim ka van duhmi si. Ka van ṭum le cangka ni ka hin kan CE present saupi a kan ṭuan piak tiu siamah Van Thabor a ṭhitum puainak kha chungkhar lei nih sawmnak tein van van nei lai hong kai ko law i siama nau ṭha zong khun a dim cang lai i e hi a dam lio Bawipa nih thim lio ah kan Khrihfabu caah lunglawm tein kar hlannak cungah kan i lawm tuk tinak zape van beng ta seh ti cu a pa sawmnak dingin kan van sawm ko. Chairman biachimnak caan na van ka pek ve ca kai lawm. Khrihfabu dihlak nan sinah nawl le sawm kan duh ko hna. Hi te bantukin a tlai zong kan tlai ngai cang a ruah zia zong na kan thiam lai ti kha zumhnak ka nei ko. A ra laimi tu thla ni 18 ah hin ka fanu Van Tha le pengpeng ṭhitumnak ning cu si cang le hi tikah hin Khrihfabu lo cun zeihmanh a tlamtling ding si lo. Khrihfabu kan member lam hla seh lam hla in siseh nan dihlak Bawi Khrih min te kan sawm hna. Cun pumpak in phone zong kan chawn kho lai lo. Hi hika te kan sawmnak hna hi kai rin ko lai ti kha ka van chim ci vial sila kai lawm. Tuk hringhran hramthok thlacam in siseh, worship siseh, hi bantuk hin caan a kan hmanpiaktu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A hlei in hika hin ka pa Van Hnem Pa zong sawmnak na van kan tuah tikah ka keimah pumpak ka van i lawm tuk zeicah kan ti si tikah hi hruainak thar kan rak tuah lio ah khan mi hmai i biachim a ṭihnak te pawl kha a rak chim ve sihmanhsehlaw a fanu a caan a phak tikah a lunglawmhnak ṭhu kho loin pa cem sinak a van dirmi pacan a cuh khawhnak ka hmuh tikah khan keimah pumpak ka van i lawm tuk ve timi te kha van chim zong ka duh i kan chawva in thawhlawm in caan kan hmannak caan si lai i ka hin thawhlawm khawltu kha zaangfah tein hmai ah va kan chuahpiak u law hlasa he Bible ca ka van rel lai. Cucun kei bulletin ning te khan kan van kal ko lai i keimah kha ka van dir theng lem ti lai lo i thawngṭha chim khawh tu khan chikkhat te kha ka van dir ta te lai. Kum fate in lo in a chuakmi nan thlaici theipar vialte cu cheuhra cheukhat nan pekchanh lai. Bawipa nan Pathian kha ṭih awk nan hngalh zungzal nakhnga nan rawl chungin siseh, nan mitsurhang chungin siseh, nan chiti chungin siseh, cheuhra cheukhat le nan saṭhil run chung le Nan tuurun chungin fater hna cu Bawipa nan Pathian hmaiah a min umnak ding i a thim hngami hmun ah cun nan ei lai. Kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Minung nih raldohnak ah ralthuam le hriamnam ṭha cu hmang tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo raldohnak ahcun santlaihnak an ngei lo. Bawipa lawng hi kan himnak ralphaw le hau hruang a si. Teinak le sunghnak cu Bawipa ta a si. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngei-sung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngei hi. Minung nih khuakhannak le lungthli tum saduhthahmi ngei tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo hlawhtlinnak um lo buainak le lungdonghnak Na tuahmi thil vialte hi cung Pathian kut ah chanh law hlawhtlin le hlawhcham cu Bawipa nawl a si. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngei-sung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngei hi. Minung nih inn le lo ṭha sui ngun le hlawn thil tampi ngei tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo hnangamnak le lung lawmnak an tling si lo. Bawipa he lawng an nuam e, sifah le rum zong an nuam. Bawipa sin lawngah kan herhmi a tling e. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngei-sung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngei hi. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngei-sung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa. dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngei hi. ECBC chungkhar a kan dawtu Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nifatin te kan tonmi hna hi nangmah nih kan caah a ṭha bik in na kan khanpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun zongah Bawipa na fale hna nih kan tuah kan ṭuanmi hna hi kanmah thawngin a si lo, nangmah thawng lawng tein a si ti theih bu tein Bawipa nangmah hmaika te ah cheuhra cheukhat in siseh, ENM rianṭuannak ah siseh, Bawipa fangṭhuam hna in siseh, hika hin pangpar dawh tuk in ṭamhnak hna in siseh, a lam kip in Bawipa nangmah ta kan si ti thei bu in chawva nangmah hmaika a rak pumi vialte hna sinah na thluachuahnak cu a la tampi in um ko seh tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran, kan nunnak kan caan vialte hi chawva hna hi Bawipa nangmah sunparnak ding caah si ko seh. Thlarau a tlaumi hna siseh, a kal kho ti lomi hna, thlarau mitcawmi hna nih Bawipa khua an hmuh ṭhannak ding caah le thlarau hna chetmi hna nih hna an theih ṭhan khawhnak ding caah hi chawva hna hi nangmah nih a ṭha bik na ti ning in kan hmanpiak ko sawh tiin kan zeizong vialte na kut ah chanh in khamhtu Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Unau hi a sung tuk hlei ce. Tuni Baibal kan rel dingmi Salm fung 17 a biatlangpi a sual lomi thlacamnak kan hmuh si kan dihlak duhsah tein kan rel hna lai. Ka nawlnak a dingmi hi ngai tuah, nangmah bawmhhal in ka aunak hi ka theihpiak tuah. Ka cungah thlennak zeihmanh a um lo kha thumnak kha cu ka lehpiak tuah. A hmaanmi thil kha nangmah nih an hmuh caah na Lung cu na hngalh. Zan ah ka sinah na ra, ṭha tein na ka hneksak cikcek i ka chungah duh lo zeihmanh a um lo kha na hmuh. Midang bantukin ṭhatlonak bia zeihmanh ka chim lo. Na nawl kha ka zulh i puarhrannak lam kha ka zul lo. Na lam kha ka zulh zungzal i zeitikhmanh ah ka pialtak bal lo. Maw Pathian, na sinah thla ka cam i na ka leh. Cucaah atu zongah hin keimah lei ah i mer law ka bia cu ka ngaihpiak ko. Maw Khamhtu Bawi, na dawtnak khuaruahhar cu langhter ko. Na kiang kan um ahcun kan ral hna kut cungin kan him. A ka dohtu miṭhalo hna sin khan na mitfang bantukin ka veng law na thlazung in ka hup tuah. Huatnak in a khatmi ka ral hna khan zaangfahnak zeihmanh an ngei lo. Kaa mernak lei paoh ah khan an rak um dih. Keimah tluk khawhnak ding caah khan chiandeih bantuk an si i baoh dih kha an ka duh. An i thuhnak hmun in chiandeih no bantukin an ka bawh. Maw Bawipa, ra law ka ral hi do hna law tei hna. Miṭhalo hna kut chung hin ka vainam khan chanh tuah. Na ṭhawnnak in na kut chungin ka khamh tuah. Hi vawleicung nun chung i a duhmi vialte tein a ngei khomi hna kut chung hin ka khamh tuah. An caah naa khonmi dantatnak na tefa hna ca zongah za sehlaw, an tefa hna tefa chin ca zongah i za rih seh. Kei nih cun sualnak caah na hmaiah ka hmuh lai i cun hun i hlau tikah nangmah sin i na um caah. lunglawmhnak in ka khat lai. Kan rian Baibal Pathian amah nih fiannak kan pe cio ko seh. kal i khika ah Tarsus khua lei i a kal dingmi kha a hmuh. A kalnak ding man kha a pek dih in lawng kha aa cit i Bawipa nih a phak khawh lonak Tarsus khua ah a phan. Cu lawng cun a kal Cu lawng cun a kal lai tiah a ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thlichia a hranter ciammam i rili tilet cu a san tuk caah lawng cu khuai dih hnik aa zal. Lawng cung cu lawng cawngtu pawl cu an thin a phang i an pathum an Pathian sin cio ah khan bawmhnak an hal awkah an au. Cun lawng kha zanter deuh awkah thil kha an hlawp hna. Sihmanhsehlaw Jonah tu cu lawng chung, lawng chung a kenkhat ah khan a vung kal i a it i aa hngilh ziar ko. Lawng cawngtu hna hotu nih khan an hmuh i, Naa hngilh thluahmah ko dah ngai, tho law na Pathian sinah thlacam ve hen. An hei kan zaangfah ko hnga lo maw tiah an hei ti i cun a hmanung bik ah lawng lawng cawngtu hna nih cun an i thawh i hi vanchiatnak kan ton hi aho ruangah dah a si hnga? Camcawh fung kan zuk tuah lai an ti. Cucaah camcawh fung cu an khia i Jonah cungah khan a tla. Cun annih nih a thawh hna i, Kha atu cu hi harnak kan tonmi kongah hin ahodah mawhchiat awk a si ti kha kan chim tuah. Zei rianṭuan dah na si? Khuazei in dah na rat? Khuazei mi dah na si? Zei miphun dah na si? Tiah an ti. Cun Jonah nih cun aa thawh i, Kei cu Hebru mi ka si, Bawipa, vancung Pathian, rili le vawlei a sertu a biami ka si, tiah a leh hna. Lawngcawng pawl nih an thin a phang i, Zei thil ṭhalo dah na tuah? tiah an ti. Annih cu a chimh hna caah Bawipa sinin a zaam kha an hngalh. Thlichia cu a fak chin lengmang i cucaah lawngcawng pawl nih cun an thawh i, Rili hi a daih nakhnga zeitin kan tuah lai? an ti. Cun annih cu a thawh hna i, Ka tlai u law, ka hlonh u law, rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih an an cil hna hi keimah ruangah a si ti kha a hngalh, tiah a ti. Lawngcawngtu pawl nih khan lawng cu tikam i chuahpi awkah fakpi in an zah. Sihmanhsehlaw thlichia cu a fah chin lengmang caah an tuah kho lo. Cucaah Bawipa cu an auh i, Maw Bawipa, hi mipa hi kan thihter ruangah kanmah cu kan, kan that hlah, zeicahtiah zeidah kan tuah awk a si kha a kan hmuhsaktu cu maw Bawipa nangmah na si, tiah an ti. Cun Jonah cu an i lak i rili chungah cun an hlonh i chikkhatte ah tilet a dai. Cucaah Bawipa cu lawngcawngtu pawl nih cun an ṭih i raithawinak kha an pekchanh i a sinah biakamnak kha an tuah. Bawipa nih Jonah cu nga nganpi kha a dolhter i nga paw chungah cun ni thum le zan thum a um. Now, this is not a story just about a big fish. Hihi nga nganpi tuanbia pakhat zong a si ve. This is a story about God's grace and how far it stretches around this world. Hi Pathian dawtnak vel a ngan zia kha hika ah hin cu tuanbia cu a si. God called Jonah to go to Nineveh. Pathian nih Jonah cu Nineveh khua kal dingin a auh. And in the first few verses that we just read, we find out that Jonah despised the Ninevites. Cucaah cun Nineveh khua kal dingin a auh ko nain Nineveh kal loin a dang ah a zam. The Ninevites were evil people. They persecuted the nation of Israel. Hi Nineveh khuami hna nih hin Israel miphun kha an mawhchiat hna. They were heartless and immoral. They worshipped idols. Hi an tuahsernak nih hin Pathian ralchanh in Pathian bia lomi minung an si. Jonah had an inward struggle because of his hate for the Ninevites. Cucaah cun Nineveh khua i kal ding Pathian nih a fial tikah khan a thinlung chungah harsatnak tampi a tong. Because God called him to go and preach to them. Pathian nih Jonah cu Nineveh khua kal in thawngṭha bia chim dingin a auh. To warn them that because of the way they were living, God was going to judge them. Cuti thawngṭha chim lo ahcun Pathian nih dan a tat hna lai ti kha hngalh. And so Jonah went. Jonah cu a zam i But he went the other direction. A dangpi ah khan a va zam. Instead of going to Nineveh, he went to Tarshish. Nineveh khua i kal ding a si ko nain Tarshish lei ah a zam. He did exactly the opposite of what God called him to do. Pathian nih a timhpiaknak lei si loin a dangpi ah a kal. Jonah had seen his countrymen hurt by the Ninevites. Cucaah cun Nineveh khua harsatnak an tonnak ding kha theih. And he could not believe that God was going to warn them. Asinain a zum tuk lo i Tarshish lei ah cun a zam diam. So he went to Tarshish and he boarded a boat. Cucaah cun Tarshish lei ah zam ai timi cu ah cun hi tilawng ai cit. And Jonah's inward struggle turned into an outward struggle. In chung lei harsatnak a ton bantukin lenglei zongah harsatnak a tong. He got in the boat and he went down to the very bottom of the boat and he went to sleep. Hi lawng hi tilet chungah a um ko lio hmanh ah ani cu tilawng chungah dai tein a rak it kho. And the scripture tells us that while he slept, this huge storm came up. Hi lawng cawngtu nih zei ruangah dah hi tluk in na i khawh, hi tluk i harsatnak kan ton lio ah an ti. You see, when you turn your back on God, He's going to get your attention. Cucaah cun Pathian lei ah an i mer a si ahcun Pathian kha an theih lai ti kha a theih ve. So the waves were moving and the wind was blowing and the ship was being capsized on the sea. Cucaah cun hi ti cungah tilawng cu ti nih he tiah thi dengmang in an hinhsaih lio ah. And the sailors on the ship could not figure out where this storm came from. Khoika in dah hi thlichia hi a rat ti hi an hngal lo. They were experienced sailors. They had worked hard. They understood the sea. How could they have missed this storm? Zeitindah hi tilet le thlichia hi a daih khawh lai ti kha an ruat. And it became apparent, they realized that something was happening here greater than just a storm. Hihi Pathian hi zeizong vialte sertu a liannganmi a si ti kha an thei lo. Cucaah cun hi nak thlichia nakin a lianngan deuhmi ti kha an thei kho lo. And they went to Jonah and said, Is this storm your fault? Jonah sinah an va kal i hi thil a cangmi hi nangmah sual ruangah a si maw tiah an va hal. And Jonah confessed to them that he was disobeying God and running away from God's call on his life. Pathian nawl ka ngaih lo caah Pathian chimhmi sinin ka zaam caah hi thil hi a cang tiah amah tein ai phuang. And they were very afraid. How could you do this to us? How could you put us in such danger? Zeitindah hi harsatnak hin kan luat khawh lai tiah an ti. To try and save the boat, the scripture tells us they started throwing things overboard. Cucaah cun hika lawng hi a zan deuhnak ding caah thil hi hlonh u law keimah zong ka hlonh ve u ti. And Jonah was still struggling with his despising the Ninevites. And so he said, Why don't you just throw me over? Cucaah cun Nineveh khua lei kal ding a si ko nain hi harsatnak a ton tikah cu bantuk harsatnak cu an tong. Because I serve the God of the wind and the seas, and he will be able to stop all of this if you throw me over, if you allow him to judge me. Pathian biami kan si cucaah cun Pathian nawl ka ngaih lo caah hi bantuk harsatnak kan ton si caah keimah nan kal hlonh a si ahcun na dai ko lai tiah a ti. And they're afraid of Jonah's God, and yet at the same time, they were afraid to lose their own lives. Cucaah cun hi Jonah an hlonh in So they Thlichia le agree. tilet cu a daih caah cu Pathian cu an ṭihzah. So they agree to throw Jonah overboard. Cucaah cun Jonah cu an hlonh i Jonah believes his life is over, Jonah nih cun ka nunnak a dih cang tiah a ruah. but God has a plan. Pathian nih a caah tinhpiakmi a nei. And he provides a fish to swallow Jonah. Cucaah cun nga nganpi kha Pathian nih a timhpiak i a dolhter. And God got Jonah's attention inside the fish. Cucaah cun ti nganpi chungah Jonah cu a um i And if you look at chapter 2, you'll see that Jonah comes to God in prayer and asks for his life to be cu spared. nganpi chungah cun Jonah kha thla a cam i He remembers how God has been there for him, has walked with him. Cucaah cun Pathian he ai pehtlai i Pathian caah zeitindah khua ka khan lai ti kha thla a cam. And so God had the fish vomit Jonah up on the shore. Cucaah cun Pathian nih nga nganpi in Jonah cu tikam ah luak dingin khua khan. And so Jonah's inward struggle moved to an outward struggle and ended up being an upward struggle. Cucaah cun Jonah chunglei harsatnak a tuarmi zong lenglei ah harsatnak hi Jonah zong nih a tuar ve. Because when Jonah found himself on the beach, God still said to him, Go to Nineveh. Cucaah cun Pathian nih leng tikah cun a bia cu a ngaih. He calls for his whole kingdom to repent of their sin, to turn away from their evil, even calls for the animals to repent. Cucaah cun mi vialte kha a kawh hna i, hi kan i ngaichih a hau, kan sualnak hi Pathian sinah kan i ngaichih a hau, minung lawng si loin kan khua ning pi in ti kha a chimh hna. And the Bible tells us that the whole community turns away from their immorality and embraces a holy life. Cucaah cun an khua ning pi in, an community ning pi in an ngaichih i Pathian lei ah kir ṭhan, an tuahsernak kha Pathian lei ah kir ṭhan an i tim. And God spared Nineveh. Cucaah cun Pathian nih Nineveh cu a khamh ṭhan. And here's some more of Jonah's struggle. Cucu Jonah i harsatnak a tonmi si. Again, oftentimes when we read this story, we don't read chapter 4. A caan ahcun hi a ngan pali hi kan rel tawn lo. But chapter 4 is where we see the true heart of Jonah. Cucaah cun hi a ngan pali ahcun hi thinlung tak a simi cucu kan hmuh. When God spares Nineveh, it makes Jonah very angry. Pathian nih Nineveh khua a khamh tikah khan Jonah cu a thinhang. In fact, Jonah says to God, I knew you were going to do this. Pathian hi hi na tuah lai ka theih ko. I knew you were gracious and kind and merciful, and I knew you were going to forgive them. Dawtnak a neimi Pathian na si ti kha ka theih caah a ti. Jonah still had the bitterness in his heart from the way that the Ninevites had treated the nation of Israel. Cucaah cun Israel miphun Nineveh khua i ummi hna Pathian nih dan a tat lo tik hna ah khan Jonah kha a thinhang. So the Bible tells us in his anger he goes out to a hill overlooking the city. Cucaah cun tlang ah a va kai i cu khua cu a va cuan. And it tells us that he's waiting there just hoping that God would change his mind and destroy that city. Cucaah cun tlang cung cun a va cuan i Pathian nih a thinlung ai thleng lai i Nineveh khua kha a hrawk lai ti kha a hngak. He's sitting on the side of the hill and the sun is beating down on him and God provides a plant to give him shade. Tlang cung i a ṭhut ko lio ah khan ni nih a emh tuk cang i a thinhang chinchin. Cu lio caan te ah cun thingkung a van kheuhter i amah hliap dingin thingkung a van kheuhter. And Jonah is very thankful for this shade. Cu ngai ngaidem Pathian nih a van tuahter ko na a van tuahpiak ko nain a thinhang chinchin. And then God provides a worm to eat the plant, to destroy the plant and get rid of the shade. Cucaah cun cu amah a hliaptu thingkung zong cu a hrawk dih, a thei zong a hrawk dih, a thinhan caah a si. And Jonah gets angry again. Jonah cu a thinhang chinchin. Have you noticed that Jonah is a little bit dramatic? Jonah cu kha bantuk minung a si ti kha nan ruat ko lo maw? He says to God, "Just take my life." Jonah nih Pathian sin a timi cu ka nunnak ka la tuah tiah a ti. Just kill me right now, right here. Atu ah ka nunnak ka la hi bantukin thil na tuah ahcun a ti. And God says to Jonah, "Why are you so angry?" Pathian nih Jonah sinah zei ruangah dah na thin a han tiah a ti. Do you care more for a wilted plant than 120,000 Ninevites? Hi 22,000 minung caah hin khua na ruat lo maw tiah a ti. What do we do when God's compassion goes much further than what we expect? Cucaah cun kanmah i kan i ruahchanmi le Pathian nih ai tinhmi hi zeitindah kan ruah awk a si? You see, from the beginning of time, God has wanted a relationship with us. Cucaah cun a hramthawk ah Pathian nih minung he i pehtlaihnak kong hi kan van chim a si ahcun. But as you know, our sins separated us from God. Cucaah cun Pathian in sualnak ruangah kan i ṭhen. Paying the price for our sin, he sent his son Jesus, our Lord. Cucaah cun kan sual ruangah Bawipa Jesuh Khrih cu kan caah kan sual ruangah a kan pek. And the Bible tells us if we put our faith in Jesus alone, that indeed we have entrance into God's kingdom. Cucaah cun vancung pennak kan luh khawhnak ding ah cun Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawng hin a si. But that message is not just for us. Cucu kan dihlak caah a si. It's for our enemies as well. Kan ral hna ca zong ah a si ve, kanmah ca lawng si lo. We live at a time where our country here is very divided. Hi ram hi miphun kip caw in kan umnak ram a si. It's very easy for us to get angry. Ol tein thinhan ol te. It's very easy for us to put people into groups and condemn them. Cucaah cun miphun dang kha mawhthluk in mawhthluk hi ol te. There's no question God calls us to live holy lives. Cucaah cun kanmah lawng kha dai tein fel tein kan um awk a si lo. But he also calls us to Cucaah cun mi understand, vialte caah Pathian nih a kan kawhmi kan si. to understand His grace and Cucaah cun forgiveness. a dawtnak a vel hi kan theih awk a si. And take the message we have of hope Cucaah cun amah ruahchannak hi kan neih awk a si. to our families, Kan innchungkhar caah, to our neighbors, kan pawngkam, kan hawikom caah, to our coworkers, kan rianṭuan hawi caah, to those people who persecute us, harsatnak a tongmi to those, caah, to those people that hurt us, kanmah a kan hremtu ca zongah, to those people that see us as enemies. Khi ral ah a kan zohtu mi hna ca zongah. This isn't a story about a big fish. Cucaah cun hihi nga nganpi kong hi cu tuanbia cu a si. It's a story about a big God Hi Pathian a lianngan timi tuanbia a si. who stands with his arms open wide, Cucaah cun a kutza kaupi in a kan zohmi Pathian a si. no matter who we are, where we've been, Mi zei kan si zongah offers us hope cucu ruahchannak a neimi kan si. through the precious gift of his son Jesus Christ. Cu a fapa ngeihchun te a kan pekmi hi i ruahchan ko hna usih. Will you pray with me? Thla kan cam ta lai. Oh God, we're so thankful for your great grace. We're thankful, God, for the way that you include us and the way that you desire to connect with us, to be present with us. God, help us to see your great love and the invitation to those around us that we see as different, that we see as enemies, that we see maybe outside of your grace. Oh God, help us to be your hands and feet, your head and your heart as we share the good news of Jesus Christ to those we encounter day by day. Lord, I pray your blessing on this church. I thank you for Pastor John and his staff. I thank you for the work that they're doing or that you're doing here through them. And I just pray that you continue to provide and abundantly bless. Lord, we struggle with our enemies. We need your grace, your help, your perspective to help us to see them as people too that you care about and that you love and that you're waiting to bring home. God, we pray too for Burma. We pray for our families and our friends there. We pray for protection and we pray for peace. We pray, God, that the right things would be done there that would bring you honor and praise and glory. And we celebrate being your people. In Jesus' name, amen. Thank you. Kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk hin group song in siseh, choir in siseh, caan a kan hman piaktu, a dangdang in caan a kan hman piaktu, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Keimah zong tlawmpal te kan pastor pa sinah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Reverend Dr. Robin, thank you for joining us today and for sharing us a powerful message. May God continue to use you for His glory. And please keep us in your prayer and know that you are always welcome here. And we hope to see you again. Thank you so much. A sunglawi tuk hi bantuk hin caan caan ṭha caan sunglawi a kan pek i a donghnak lei zong kan hong pha cang. A hlei in lunglawmhnak van chim ta ka duhmi cu hi bantukin kan fale tete caan sau ko hmanh sehlaw thawngṭha chim ah siseh caan kan program chungah dai te le ṭha tein na kan ṭhutpiak i na kan umpiakmi cungah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hiti an ṭhut an dir khawhnak dingah siasiamah te nih ṭha tein na kan cawnpiak hna i na kan zohkhenh piakmi cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ṭhan zong ka duh ko. Pakhat te ka lung ah a um tukmi cu zeidah a si ti si ahcun pakhat pa kha Khrihfabu bu khat ah an um an ti i caan nan ka thiah bal lo tiah khan a ti lengmang ve hna an ti le an van thiah le a van kai le caan ka ka hmang la ti le ai ruah ning kan chim kho ti lo an ti. A thaizing ah khan a hawile nih khan ya nen ti le ah kai taktak ahcun tangin mit tete an tam tuk le ka ruah ning a si lo a ti an ti le cu ve bantukin kanmah cio zong kanmah le kan si khawh tawk in kan zuam hna kan kan tim ko na tein kan hong kai i hramthok hrawnghrang le mang ke cu a lut chuak a lut thul kan um a thu thul a kal thul kan um hna le kan tlamtlin lonak tampi a um ko. Sihmanhsehlaw kan si khawh lomi pin lei in kan a hmanmi kan tuah ciomi hi Bawipa sunparnak tu a si ko seh timi te zong kha van chim zong ka duh ṭhan. Nu le pa tlin lio te le kan fale Sunday school he kan um lio te ah pakhat te van chim mino he a donghnak lei te ah van peh ka duhmi cu kan caan kan van siap pah ko caah khan ka lung um ngai tawnmi te cu mino hna sinah hin van chim ka duh. Cucu zei le CTCC ahcun nu le pa le mino karlak ah hin kan theih ding ah a biapi ngai rua ti ka ruahmi cu khoika kan umnak poah ah hin kan umnak ram a system hi kan theih a hau tiah ka ruah. Cucu zeitin hla CTCC ahcun US ah hin kan Sunday school ah hin kum 16 in an graduate i kum 18 ah high school an graduate. Kum hnih chung khi hrawnghrang college an van high school an van graduate khin college an van kai tikah college kai buin mino i pek timi a har taktak mi a si. Rian an tuan pah an ti pah. Cu tikah mino hna zong hi bantuk te hin sianginn nan kai lio a hlei in high school nan kai lio ah Sunday school nan van dih thok te hin nu le pa nih an no deuh rih le kan siang lo ti si lo tein mino sinah hin lanhter colh khawh zuam hna usih law cuticun kum hnih chung te biatak tein kan fale kan naule nih hin biakinn a thawtnamnak a nuamhnak an theih ve lo a si si ahcun college an va kai tik i kum li kum ruk master ahcun kum ruk i an hong ti tuk ah khin Khrihfabu ah hawi an nei ti lo i mino ah hawi an nei ti lo le chungkhar ah Khrihfabu ah khin hi bantuk ah nuamhnak ki um ti lo i anmah tein an pil tawn ti kha hika ram an tonmi a si. Cu tikah hika nu le pa sin zong in kan theih tawn bangmi tete cu an ngakchia tuk rih an kal ahcun an vaivuan la ti khi si loin an kal lai zeitindah a ṭhacem kan khan lai timi te tu khi kan hruaitu nih an zalh zungzal ko hna caah khan kha bantuk tete ah mino hna pakhat le pakhat hawi le kom i sawm zungzal ko hna u kan in bochan hna hmailei ah bantuk tein kan dirkamh zungzal ko timi te kha a donghnak bik cem ah van chim zong ka duh i tuzan ah a ngaihchiami hna chungkhar topinak ah kan zatein minung tampi kan hong chuah hin ngaihchiatnak ah hin minung tampi kan chuah tikah a zor ti si. Cucaah cun tampi chuah khawh zuam hna usih ti te kha van chim ka duh. Atu cu zapi ca thlacamnak caan si lai i zapi ca thla cam khawh khan cung ummi kha tangah kan ṭum hna lai i second program kan caan kan van hmang te hna lai. Dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchu na thawhṭhan ni sunglawi hna ah Bawipa kan member chungin ngaihchiatnak kan tong ko nain atu bantukin hi vialte minung nangmah thangṭhat kho dingin na biakinn thiang chungah minung tampi na kan pumhkhawmh ṭhan caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim, na min kan a thangṭhat ko. Nangmah sin i thlaza kan camnak ah siseh, nangmah thangṭhatnak hla kan saknak ah siseh, na thawngṭha bianung kan ngeihmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah cang dih hna seh law, Bawipa na dawtnak a thar in kan hngalhnak ah can khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah zaangfah kan nawl. A kan daw biktu kan Pathian, kan Khrihfabu chungin hruaitu upa hna caah Bawipa thlacam ka duh. Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CEC siamah te le mission upa, kan hruaitu upa vialte hna an ca hrang thlacam ka duh. Dinfelnak a ṭanhmi siter hna law, Bawipa nangmah caah zumh awk tlak tein na rian a ṭuanmi an si i Bawipa nifatin te an nunzian na sunparnak a langhtertu an si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan pastor pate chungkhar pathum hna le CE director hna chungkhar caah thlacam ka duh ṭhan. Dawtu kan biami kan Pathian na rian an ṭuannak ah an nunnak dihlak an sining dihlak nangmah sunparnak ding caah na hman khawh nak caah thla kan cam. Taksan damnak pe hna, thlarau lei zongah damnak pe hna law Bawipa nangmah ai lawmmi siter zungzal hna law an fanu le an fapa le hna zong hi thluachuah hmumi an si i cuticun nangmah nawl ngai tein na rian a ṭuanmi an si khawh nak ding caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian na thawngṭha bianung an chim tik zongah nangmah nih an hmur an ka kha nangmah nih thluachuah pe law mipi hna nih Bawipa an bia cu kan ei i Bawipa cuticun Bawipa thinlung taksa thlarau ah damnak kan hmuh i kan member vialte hi Bawipa minung pakhat hmanh tlawt tlau lo tein nangmah sinah Bawipa ratpi khotu an si khawh nakhnga kan pastor te na he Bawipa nang nih thluachuah pe ko hna tiah zaangfah kan nawl ṭhan. Dawtu kan biam kan Pathian atu caan ah Bawipa kan fale siangkaimi hna caah thlacam ka duh ṭhan. Bawipa siang nan kainak hmun ah nang nih umpi ṭhan hna. Miṭhalo le misual hna kut cung kilveng hna. Hawikom ṭhalo cung zong nang nih kilveng hna. Fimnak thiamnak an cawnnak ah Bawipa nangmah nih fimnak thiamnak pe hna law Bawipa cuticun kan fale hi Bawipa hmai le bochan awk tlakmi an si i kan miphun le kan ram caah siseh Bawipa kan Khrihfabu caah siseh na sunparnak ding caah Bawipa an nunnak nangmah nih hmang ko hna tiah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian rian a ngei lomi hna caah thlacam ka duh ṭhan. Bawipa atu caan ah kan member chungin rian a ngei lomi hna zong rian an siauhnak ah nangmah nih umpi hna. Company hna thinlung chungah rian ṭuan law kan cungah dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak lungthin an neih i cuticun kanmah le khap tawk cio in rian zong kan ṭuan khawh ṭhan nak ding caah nangmah nih kan zaangfah ko te thla kan cam. Dawtu kan biami kan Pathian kan nu le pum lawng loin ummi naupawimi hna caah thlacam ka duh ṭhan. Bawipa nangmah nih taksa in damnak pe hna. Bawipa umpi hna tikcu caan ah kut ke tlamtling tein fanu fapa an mui kan hmuh khawh ṭhan nak ding caah thla kan campiak hna. Nangmah sinah lunglawmhnak a chim kho ṭhanmi kan siter ko tiah thla kan cam. Dawtu kan biam kan Pathian atu caan ah damlo zawfak in sekhan sizung ah siseh inn le lo ah siseh a ṭhu dirmi kan member chungin an um ko lai. Bawipa cu vialte hna cu nang nih umpi ṭhan hna. Bawipa doctor te hna fimnak thiamnak hmangin le sila ai hmangin nang nih thluachuah pe ṭhan law damnak an hmuh i Bawipa cu tucun Bawipa damnak an hmuh tikah nangmah sinah lunglawmhnak a chim kho ṭhanmi an si khawh nak caah thla kan cam. Bawipa kan biam kan Pathian atu caan ah kan Khrihfabu kan member chungin nangmah dawtnak a thei rih lomi Bawipa minung tampi an um ko lai. Cu vialte hna cu Bawipa nangmah dawtnak biatak kan hngalh khawh nakhnga kan Khrihfabu ah Thiang Thlarau revival ṭhaknak biatak a tlun khawh nakhnga Bawipa nangmah kan a sawm. Bawipa kan nunnak ah Bawipa nangmah na bia chim na dawtnak kan hngalhter ṭhan. Bawipa nangmah sinah thlacam nun kan neihter. Bawipa na cathiang rel nun kan neihter. Kan nunnak dihlak kan sining dihlak Bawipa nangmah sunparnak kan a pek i Bawipa kan nun chung caan tawi te hi Bawipa nangmah duhning tein kan nunnak kan hman khawh nakhnga nangmah nih na thiang thlarau kan umpi ko tiah thla kan cam. Dawtu kan biam kan Pathian atu caan ah kan kan member chungin Bawipa ngaihchiatnak a tongmi hna chung hurkhar caah thlacam ka duh. Dawtu kan Pathian na fapa ngun Tial Cung Nung siseh Pi Don Rim siseh Bawipa an pa nih hi vawlei cung nunnak in a liam tak hna tikah Bawipa an ngaihchiatnak Bawipa mitthli vialte nangmah nih hnawhpiak hna law nangmah nih hnem ko hna tiah thla kan campiak hna. Dawtu kan Pathian tuchun ni caan ah na sin i thla ka cam ka aunak aw hi Bawipa nangmah nih ka ngaihpiak law nangmah nih thluachuah ka pek piak ko. Na kan pek cang ti zong kan zumh caah kan lawm na min kan na thangṭhat ko. Hi bia vialte tlam in tlintertu na Fapa Jesuh min in zaangfah in thla kan cam kan Pathian. Amen.